Ti napalabas, kalpasan a nakaapit da Hedon idiay Sinamar, imbaonna dagiti kakaduana a mannakigubat ti saguday a mapan mangilako kadagiti inapitda ket agpaay iti saguday. Iti panagsublina idiay saguday, naduktalanna a ni metten Kulig-o ti pangulo, ket isun ti tungtungpalen dagiti mannakigubat, ket saandan a tungpalen daytoy. Nasakit ti nakemna, ngem kuna ti maysa a guardia a saan laengen nga agar-aramid iti maikaniwas, ta amangan no madaksan laeng. Gapu ta amin a guardia ket bambantayanda ti garawna. Kabayatanna, idiay amianan, inkeddeng ni Gunday a sarungkaranna ni Manayon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Mapanak idiay Sinamar, ta sarungkarak ni Manayon. Amangan ketdi met no masaksakit. Isu a saanen a nakaumay ditoy. Ala, mapanka. Ngem nasken nga agannadka iti dalanmo. Wen, Nana Amihan. Madanaganak kenka iti iruruarmo, Gunday. Ania koma ti pagdanaganyo, Nana? Diak ammo. Ngem basta madanaganak. Ngem sige, basta agannadka iti dalanmo. Wen, Nana. Agannadak a kanayon. Kigas! Ikagumanta ti umasideg iti pagbaludan. Ta luk-atanta da pangulo. Saan, Akir. Dita aramiden dayta. Ken sika met laeng ti nagkuna a saantayo nga agaramid iti maikaniwas. Ngamin, amangan no dakes ti mapasamak kada pangulo. Sige, saanen. Ngem nasken latta nga agsiputtayo, Kigas. Ta no maikkantayo iti gundaway a mangiruar kada Pangulo Manayon, aramidentayo. Sige laeng, kabsat. Diretso laeng. Madamdama pay. Makadanontan idiay Sinamar. Ania ngatan ti napasamak ken ni Manayon? Apay a nabayag a saan a simmarsarungkar kaniak? Idinto ta kunana nga urayak. Ta agsanaykami iti maudi a gundaway. Nasken a sarungkarak. Ta ammoak ti kasasaadna. Awanen ti parikut, Akliw. Nasakoptayon ti Sinamar. Ket madama itan ti panagtrabahoda iti husto tapno laeng adda ipaayda ditoy saguday. Pangulo, damagko nga adda napaglakuan dagiti mannakigubat. Ket ti kuarta, adda kano ken ni Hidon. Ti awanan bain, saan a mabalin a tagikuaenna ti kuarta. Ania ngarud ti aramidem, Pangulo? Nasken nga itedna kaniak ti kuarta. Gapu ta siak ti tagaiggem iti kaha. Sika mismo ti mangibaga kenkuana? Wen, isu nga inka ayaban ditoy, ta kayatko a kasarita. Ayan ti naglakuan dagiti mannakigubat iti naapityo idiay Sinamar? Awan. Dika naglibak pay. Nasken nga itedmo kaniak, Hidon. Ta no saan, tiliwendaka dagiti mannakigubat ket dusaendaka. Ania? Awanen ti turaymo ditoy saguday, Hidon. Isu a dikan nakarit pay. Awananka iti bain, Kulig-o. Nagtaltalekak kenka, ngem kastoy ti isubadmo. Dikan sumanao, Hidon. Yawatmo ketdin ti kuarta. Apay a kastoy ti Sinamar? Ania ti napasamak? Nabagbag ti aminen nga alad. Ania ti kitkitaem dita, Basang? Tata Kulidaw. Ha? Asinoka, balasangko? Saanka a mairupaan? Siak ni Gunday. Gunday! Wen, Tata. Siak ni Gunday. Umayko sarungkaran ni Manayon. Ania kadi ti napasamak kenkuana? Ta apay a saan metten nga immay idiay amianan para iti maudi a panagsanaymi? Ken, Tata, apay a kastoy itan ti sinamar? Nabagbag dagiti alad? Umayka, sumurotka kaniak. Saan a ditoy ti pagsaritaanta. Kasta ti napasamak, Gunday. Isu nga ita, sinakupen ti saguday ti sinamar. Ania? Awan ti maaramidanmi no di ti agtungpal iti kayat ni Hidon. Idi kalman laeng, immayda ditoy ket inapitda ti amin a mabalinda nga apiten ket napanda inlako idiay kabisera. Ania? Ket da Pangulo Manayon, addada pay laeng iti pagbaludan ti saguday. Kasta gayam ti napasamak, Tata. Wen, Gunday. Ket awan ti sabali a namnamami no di sika. Wen, Gunday, awan ti sabali a namnamami no di sika. Tata Kulidaw. Ruk-atam da Pangulo Manayon, Gunday. No kasapulam ti tulongmi a taga-Sinamar, tumulongkami. Tata. Adda pay laeng dagiti sumagmamano laeng a mannakigubat a natda ditoy Sinamar. Dakami ti tumulong kenka. Sige, Tata. Agtitinnulongtayo tapno maruk-atan da Manayon. Wen, Gunday, no ita, saankami a makagaraw gapu ta tengngelda ti biag da Pangulo. No ita, agtungpalkayo pay laeng iti kayat ti taga-Saguday tapno saanda a pagaramidan da Pangulo Manayon iti dakes. Wen, Gunday! Wen, agpayso. Ken urayenyo ti panagsublik. Wen, Gunday! Ket ikarigatak nga ispalen da Pangulo Manayon. Ditoyak a magna nga agpasaguday. Nataltalged ditoy uma daydi ina da May. Innak agpaliiw idiay saguday. Saan a maiparbeng ti ar-aramiden da Hidon. Ngem sakbayna, nasken a makitak ni Tamar. Nasken a yadayok pay nga umuna sakbay a mangiwayatak iti addangko. Iti kasta, saan a mairaman. Hoy, babai! Ania ti ar-aramidem ditoy asideg ti balay Pangulo? Hoy! Apay a dika sumungbat? Pumanawkan ditoy! Dika pasalsali ditoy! Agawidkan! Awan a makitak ni Tamar ditoy. Idinto ta itayak pay laeng ditoy. Dika agtakder dita! Pumanawkan! Pumanawak pay laeng. Ditoyak pay laeng asideg ti balay Pangulo. Awan ti makailasin kaniak. Gapu ta nakadalungdongak ken nakakalugongak iti payabyab. Agpaliiwak pay ditoy. Ket sapay la koma ta makitak ni Tamar. Talaga a diak makita ni Tamar. Sadino ngata ti ayanna? Nasken a maammuak no sadino ti ayan ni Tamar. Mapanak kadagiti babbalay ta agdamagak. Kasta ti napasamak, balasangko. Ket diak ammo no asino diay lakay a nangitalaw kada Tamar ken Baket Suan. Ta diak metten ida nadanon ditoy balayko. Kasta gayam, Nana Ammid. Sige. Agyamanak. Innakon, Nana. Sige. Agyamanak unay. No intalaw ti lakay da Tamar ken Nana Suan, nalabit a natalged ngarud ti kasasaadda ita. Agparparikna kaniak a natalged ti kasasaadda. Mapanak ita iti pagbaludan ti saguday. Ket penkek no ania ti kasasaad da Manayon. Awan ti makailasin kaniak. Gapu ta ti ammoda, ket nabayagakon nga awan. Mapanak iti pagbaludan. Asino ti nagkuna kenka nga umadakka ditoy balay, Pangulo? Hidon, umayko la laeng dagiti nabatbati a kawesko. Awanen dagiti kawesmo ditoy. Pinapuorakon. Ania? Awananka iti bainko, Lig-o. Inaramatnak la gayam tapno makasublika kas pangulo. Ket? Ania koma ita, Hidon? Addanto aldawmo kaniak, Lig-o. Saankan nga agbalin a nakarit. Gapu ta agmaymaysaka, awanen ti gawaymo. Gapu ta amin a mannakigubat ken amin a guardia, ket siak itan ti bigbigenda a pangulo. Isu a maysa la a saok, agtungpaldan. Awananka iti bain. Agtalinaedka lattan a mannakigubat, Hidon. Ket dimo gamden ti mangkalaban kaniak, gapu ta amangan no matayka. Makitak da Manayon, Linaya, Siampak ken Gab. Isuda ti adda iti maysa a pagbaludan. Daydiay, timmaliaw ni Manayon ditoy ayanko a nakatakder. Siniasak, daydiay, ditoy latta ayanko ti kitkitaenda. Ti babai a nakatakder iti puon ti kayo iti saan unay nga adayo. Kasla sabali ti agparparikna kaniak. Nangruna ket nagsinias pay. Ania ti insiniasna, Ama? Manong. Pangulo, amangan no ni Gunday dayta. Dayta ti agparparikna kaniak. Nangruna pay ket maawatak ti siniasna. Ni Gunday ti babai a nakatakder iti puon ti kayo. Ania ti ar-aramidem ditoy, babai? Dika kadi makasao? Apay a naisar-ongka ditoy pagbaludan? Itudtudom dagiti balud a taga-Sinamar. Turongen ti babai ti ayan dagiti balud. Sabagay, amangan no kayatna la ida a makita. Saanna met a maruk-atan dagiti balud no bilang laeng. Manayon, siak daytoy. Gunday. Gunday? Anti Gunday. Saanyo nga ipadlaw nga isu ni Gunday. Amangan no makadlaw dagiti guardia. Pudno gayam a nakabaludkayo. Gunday, agan-annadka iti kaaddam ditoy. Aramidek ti amin a kabaelak tapno makaruarkayo ditoy. Ania ti kaaddam ditoy ayanmi a mannakigubat ti Sinamar, Hidon? Ammoyo kadi a kayatko nga agtutunostayo koma. Iti kasta, paksiatentayo ni Kulig-o nga isu itan ti pangulo ti saguday. Ania? Ania ti kayatmo a sawen, Hidon? Saan a limed kadakayo a ni Kulig-o itan ti pangulo. Ket kayatko a paksiatentayo. Iti kasta, mawayawayaan dagiti balud a taga-Sinamar. Ania? Saankami nga agtalek kenka, Hidon. No apay nga addakami ditoy, dayta ket gapu kenka. Ti pannakaibalud da Pangulo Manayon ket gapu met la kenka. Ngamin, dakuska. Ania? Isu nga ita, ta saankan a pangulo. Saandakan a tungpalen. No di ket lugubandaka pay ketdi a. Ania? Saan, Kikas. Ditay aramiden dayta kenkuana. Ta sigurado, da Pangulo Manayon ti madaksan. Naglaka laeng ti manglugob kenka, Idon. Ngem saanmi nga aramiden dayta. Gapu ta napateg kadakami ti pangulomi. Kailala ti biagda. Ngem no sika, saan a kailala ti biagmo. Idon, umadayoka laengen ditoy ayanmi. Ta amangan no saanka nga agbayag ditoy. Amangan no dikami makapagteppel, ket lugubandaka. Ket amangan no daytan ti ipataymo. Ala, pumanawkan ditoy ayanmi. Ta amangan no saankami a makapagteppel, ket ania pay ti maaramidmi kenka? Adda ditoy dagiti kaaduan a mannakigubat. Kas kuna ni Gunday. No kasta, iti kanito a makalibastayo ditoy, adda kaduatayo a makiranget no bilang. Wen, Linaya, isu a nasken a nakasaganatayo amin. Nakasaganaak a makiranget, Uncle Siampak. No kasta ngarud, iti aniaman a kanito, lumabantayo. Saan pay a makagunay ita ni Gunday gapu ta agmaymaysa. Ngem aguraytayo laeng gapu ta maruk-atantayo met la ditoy. Tata Kulidaw, naglayonak ditoy Sinamar iti panaggapuk idiay Saguday. Ta kayatko a planuentayo ti amin nga addangtayo. Sige, Gunday. Ania ti maisingasingmo nga aramidentayo? Pudno a nakabalud da Manayon, Linaya, Siampak ken Gab. Isu a nasken a ruk-atantayo ida. Gunday. Nasken a makaruarda iti pagbaludan sakbay ti ranget. Sige. No ania ti ammom a nasayaat nga aramidentayo, agtitinnulongtayo. Nalaka laeng ti sumrek idiay Saguday. Gapu ta saan met a naaladan ti dalan nga umuneg idiay. Isu a nalaklakatayo a makastrek. Ruk-atantayo nga umuna da Manayon, sakbay nga adda mapasamak a ranget. Maruk-atan ngata ni Gunday da Manayon. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!